បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទពិសេសមួយទៀតបាទចាត់ទុកថាប្រធានបទពិសេសបាទប្រធានបទពិសេសនឹងប្រធានបទអីទៅបាទបងបងប្អូនអាចនឹងស្វែងយល់ជាមួយខ្ញុំបាទជាពិសេសនឹងសូមជម្រាបជូនម្ដងទៅថាប្រធានបទពិសេសហ្នឹងគឺជំងឺមិនដឹងមុខបាទខ្មែរយើងថាជំងឺមិនដឹងមុខអាហើយមិនបានមិនដឹងហើយភាគច្រើនអ្នកឈឺហ្នឹងគាត់តែងតែរអ៊ូរទាំត្អូញត្អែថាអើយមិនដឹងឈឺស្អីជាឈឺអីទៅនេះគេថាអញ្ចេះទៅនោះគេថាអញ្ចោះណា4 5កន្លែង4 10កន្លែងថាខុសគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងឯងហើយដល់អញ្ចឹងមិនដឹងឈឺស្អីពិតប្រាកដអញ្ចឹងគាត់និយាយថាជំងឺមិនដឹងមុខបាទជំងឺមិនដឹងមុខមើលឥឡូវមិនជំងឺមិនដឹងមុខយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទណាក៏ជំរាបជូនដែរថានេះគឺជាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះគឺជាកម្មវិធីដែលឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនបាទចែកចាយនៅផលិតផលអាហារបំពន់ណាយូរឆ្នាំហើយមានបទពិសោធន៍ហ្នឹងគឺថាជាង20ឆ្នាំនៅក្នុងការដោះស្រាយហើយក្រុមហ៊ុនមានផលិតផលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់បាទអញ្ចឹងទាំង3រួមគ្នានេះឯងបាទទាំង3រួមគ្នានេះឯងនាំឲ្យក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការដោះស្រាយណាបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃរបស់អតិថិជនបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់ដែលកន្លងមកមានបញ្ហាសុខភាពដោះស្រាយចេញគឺអាចអញ្ជើញតំណាក់តំណងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន ABC បាទបាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា250ម៉ែត្របាទឲ្យមកដល់ក្រោយហ្នឹងណាតាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទបើសិនណាបងបងប្អូនរមិនឃើញណាប៉ុន្តែផ្លូវហ្នឹងផ្លូវ150ហើយផ្ទះ266ទូរស័ព្ទហ្នឹងមានច្រើនប្រព័ន្ធប៉ុន្តែជំរាបជូន3ប្រព័ន្ធដោយសារលេខនេះលេខដូចគ្នាសំណុកចាំគឺ012 98 11 25 012 98 11 25 015 98 11 25 088ថែមលេខ8មួយទៀត088ថែមលេខ8មួយទៀត9811 25បាទអញ្ចឹងលេខ3ប្រព័ន្ធលេខដូចគ្នាណាបាទហើយចំពោះការផ្សព្វផ្សាយក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈ YouTube ហ្នឹងគឺមាន Channel របស់យើងដែល Channel ហ្នឹងគឺ ABC ពន្លឺសុខភាពអញ្ចឹងបងបងប្អូនបងៗដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពនឹងអាចអញ្ជើញបាទមើលប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពណាបាទវាយពន្លឺសុខភាពទៅទេអានឹងចូលរបស់គេណាអញ្ចឹងវាយ EBC ពីមុខផងហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅបាទ page ក៏ចឹងដែរយើងមាន page EBC ពន្លឺសុខភាពណា EBC ភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាអក្សរខ្មែរហើយ page មួយទៀតគឺឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហៅ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហៅ EBC អសរឡាតាំងទាំងអស់ហើយឈ្មោះ Facebook នឹងឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់តែម្ដងគឺប៉ាងលីហៅណែអញ្ចឹងបងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់តំណាក់តំណងតាម page ហ្នឹងក៏បាន page 3 page ហ្នឹងមួយណាក៏បានណាហើយក្នុងការទទួលយកចំណេះដឹងគឺមើល YouTube ហើយបើត្រូវការតាក់ទងមិនទាន់ហ្មងអានឹងលេខទូរស័ព្ទណាតាក់ទងមក3ប្រព័ន្ធ4ប្រព័ន្ធហ្នឹងមានទាំងអស់ហ្នឹងតាក់ទងមកក្រុមហ៊ុន ABC បាទបាទអញ្ចឹងប្រធានបទដែលលើកយកមកជំរាបជូននៅពេលនេះគឺជំងឺមិនដឹងមុខណាដែលភាសាខ្មែរយើងច្រើននិយាយអញ្ចឹងហើយអ្នកឈឺភាគច្រើនហ្នឹងគាត់អូនតែអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទធ្វើការបកស្រាយណាពន្យល់ពីជំងឺមិនដឹងមុខមើលអាជំងឺមិនដឹងមុខហ្នឹងជំងឺស្អីគេតាហ្នឹងបាទភាសាអង់គ្លេសគេប្រើពាក្យថា complicated health problems
complicated health problem. Bà dương bỏ khả mẹ mó bánh hà sốc của phía việc smoke smoke bà bà mình đi thao vừa ớt đăng mục với smoke smoke chả ớn bà vừa bật tẹ cả là cái này chả ớn là đăng, đăng mục quay nế bà đặc mai phía sạc mai dương gì gì phía sạc sử mánh thay dùm ngư mình đăng mục tam bất rương mục với sạc đăng ấy bà nằm màu vì bà chả ớn bì đòi chả ớn bì chân tứ vừa tàu chìa dương gì phía sạc sử mánh thay đăng mục em đăng chư sấy nè cái tha tụi nó ớt chư cái tha tụi nó chư ní chư nô bánh đó sẽ em chánh ấy tháng nó khô khăn nha tiết ừ, đang chẳng nữa tàu nó cái thác bia tàu nó cái thác lâm tàu nó cái thác sả lạ chẳng tới tàu nó cái thác tầm rong nôm chẳng máu và nó cái thác ớt tầm rong nôm mấy cái bia với thôn chiến nè vùl chỗ vùl lần nè chẳng phía sạc không ai như vậy chú rốm thà chùm ngưng đăng mục chẳng à mà đăng mục nó cứ miền này thả mạch miền này thả complicated health problems bệnh hà sốc của phép để smoke smoke và chẳng bệnh hà sốc phép smoke smoke rồi chúng ngưng đăng mục như vậy và dân dô là xâm khăn dô là bọn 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 chập đam dô là ấy tới là chúng ngưng đăng mục năng rư có complex health problem chúng ngưng đăng mục chế prophet chúng ngưng làm rầy các miền dù một hời và các dù ấy chúng ngưng đăng bà mẹ tùm mấy mấy đi thì làm rầy đó dù hơi làm tại ta tại dù vậy làm rái anh chị tu thân chẳng nếu chị chung ngư làm rái cả dù mà hỡi hỡi bà bò chân này này sẽ rầy riêng này mùi này mùi đôi chị cà bè của huyến bè đốm khám xà lạc bà bò chân này chẳng hả cà bè của huyến bè đốm khám xà lạc bụng chân tầm rong nố suốt bà mắt lược chiếm vườn múc chư cà bá lạc chả ơn tỏ tiền cái đấy ai chừng ngư đang chẳng chừng ngư mà đăng mục đang ban đây thở mạnh ban đây là chừng ngư nó có chả ơn việc bỏ bỏ tục group này này giờ đây điện cài bao giờ vua thọ mà đá điện cài từng mũ dân đăng ấy về miền ca pro say kia nơi rồi viên giờ đây điện muối tàu giờ đây điện muối tàu giờ đây điện mùi nè hay miền riêng miền giờ đây điện thì muối muối nó ngạch bị kia nè về sẽ chụp kia tao bảo nè nè cặp bé chụp cho muối vô viên tối phụ viên tôi chụp cho môi phụ viên thống chụp cho môi thuyền thống vậy đấy với to cái này ấy màu màu phần này thẳng lơ máu của quan đồng lề há miền cặp bè miền mót miền thông minh nắng họ chạy tôm tàu nâng phụ viên thống nó chụp tàu cho môi thám phụ viên tôi phụ viên thống nó tàu cho môi thám đấy thám nó được chụp cho môi bờ mắt ờ và tôi chụp cho môi suốt suốt nó chụp cho môi bẹ đốm vậy đấy mơ về miền này nát lại bị cái mối ở phòng sài điện tầng hòn nè đòi chống với bật chạy cái tầng hòn nè ấy đòi pe à chủng ngư mình đăng mục nó về chủng ngư chẳng ai chủng ngư về cái ra ấn bè làm rai du khai du nam chẳng tử nè cái ra ấn hay vừa vul tầng hòn hay pe quan tổ group này tầng hòn nè anh chẳng scroll pe thay chủng ngư mình đăng mục đấy bè tam bất mến mình đăng cái mục về nó chủng ngư nó cứ đăng còn tại đòi sải đòi sau về cái ra ấn pe đó về tràn chẳng của wall mà hay là wall lắm đó sai việc mình này này sầm khán này ca để dân sắc xa yul pi bộ phê lẽ cả nã phân phê lẽ cả nã này chủng ngư đang đầm bay chiên tổ rỗ cả đó sai hay bờ chủng ngư đăng mục nấy ta mình đăng pi lập biệt đó sai lên trên rồi lại đầu wall về trong đăng đó hà na tổ na đi mà đấy anh chẳng đọc ở toán là riêng cái này anh chưa mê riêng à chưa mê riêng à bà chủng ngư mình đăng mục nó cứ chia bộ phê chủng ngư làm lấy cả dù mà hơi hơi bà bò chân này này sẽ rây đến mùi mùi đồ chia cặp bé phổ biến bệ đốn thả ấm xả lạc bục chân spô chân nế tùm rong nốm suốt và mắt lược chiếm vừa múc chứ có báo lạc chả đa âm năng nè hồ hài tông o năng dê dòng bà bò lạc o khỏi nó bà bò cầm rách ná về xa rây tờ lơ sẽ thả nập hiệp này chủng ngư năng tờ tại vì bà cổ tập này năng nó bộ sợi riêng về bẹt cái này riêng cài giống gấp cài lần đầu sợi riêng nắng này đấy chủng ngữ chẳng nuôi miền cà bẹt quan cái này pi sợi riêng mũi từ sợi riêng mũi xịn tiệt đây chỉ hết nom ở bị bã nấu nóng cá thuế ruộng bị để cháy ở ban cho bà lo này đấy đây chẳng tới cái wall wall tiếng nẹp xìa bát wall tiếng nẹp chủng ngữ tiệt và ấy dương pha pha về ra mình đằng một vào đầu này đấy đó chỉ ngư bẹ quan thực nôm ai mấy người vò là dù tới vùng đằng nào bẹ hạt ở bẹ hạt ở bẹ hạt ở bẹ hạt ở biển
à phổ biến pa thằng thằng pa sạ pa suốt pa bể đốn ô cục này tao ngọc qua là nó chỗ là chữ ngư đang một à bà nó đang một web bị đam tí cư từng nôm phải em là nãy nãy khá tiếp đoạn bên từng nôm phải em thì có phần thấy cục qua được nên chẳng đây nộp về một cao dù về vừa làm lại dù về như thế chẳng bịa thai chủng ngư mình đằng mục nắng cứ sầm đau từ lớp chủng ngư qua nhà hà sốc gặp hiếp để smok smang đại vì miền trơn nó dừng vô lên chẳng là nó ở đằng phía xa không ai dừng vậy thì mình đằng mục nó cứ chẳng ta bất về mình đằng tê đằng là tổng o nắng anh mà có phần nó còn là bị trơn pế dừng vậy phía xa nắng thấy sầm khăn một phát ca này vậy phía xa nắng cứ sầm đau từ rốt ca chia ba nó gọi chia nó mà bị ọt trấu nó đầy rô trơn cả lấy nhá bà rô rô bay buôn đọc cả lại hay đâu ta mình trâu khẳng đi cái thai che khẳng nô cái thai hay thai bên khâu ấy trâu ở trong ao này khẳng nô kỳ bình đất khơi thắm mà bên thâu ấy dương miền bắc hay thắm này anh ngọ khẳng nô kỳ bình đất khơi cái bé thâu ấy nó mới dây tiền còn cái màn mưa thắm cái mưa cái bé họ để nó cái mưa tầm răng nốm thâu tia đấy bên khâu ấy rồi giờ chưa ở trong ao này bà năng chắc là riêng cái vấn đất nó khó để vì vô giới của mình chỉ ngư ngon năng ngay nó bật thế ở quay đây chỉ riêng cháu vô một bậc xa vô một bậc hiện xa cái này cứ tiện tôn chiên tổ rô ca vô đang ngồi xì chùm đấu hơi nâng rô mặt chiều bài đọc xài nè cả lấy nhé để chỉ bành hà để dân thâu nè dây cái này bật thế đầm bệnh đọc xài ở trong cổ táo đó trong cổ táo tôi dân vô là năng sân vô là xây tao hào dùng ngư mình đang mục năng phát sân bây giờ mình vô là đọc mình tránh nên đó tranh thì vì bố away away về về đó từ tam hải nên nâng nâng tính chất kiếm thua cả bây giờ lại chẳng giờ lên đấy chừng người mình đăng mục vô là đào và đào ở đâu ngay bên che phía sau ông lấy nâng cái bảo bịa trầm trấu cái complex health problem rồi có complicated health problem để bỏ khmai máu tháng và nhà hát sốc hiếp để smoke smile cái đấy ấy mua là hay đấy smoke smile mua cho ra hơn rừng cho ra hơn đấy ấy là chẳng thua rồi quên cháy đôi cái chân ôn tai rồi trẻ phía trên tu tấu cứ dừng xa lừa để chuẩn ôn tai đắng tàu cái lại nút cái thạc nhom trẻ đợt tàu cái lại nút cái thang trẻ cái thang trò đỏ mau cái lại xây tiết cái thang ớt nhom cao đại chỉ người đi mua tiết đó tàu nói thấy mẹ nắng à xây tiết nó là trong wall tầng on này chỉ người nằng hãy công than nâu sọc mai dừng sông bay tận nâu sọc cao để nhom miền bắc bị sọt chỉ mua ở tiệt để chuẩn nâu cao bớt tí có đôi từ kia này có đôi từ kia này ăn khóc nè thế, và tại chuyện chả là nè các là nấu cào bữa thế mà chia bị EBC này anh, và nấu cào miền nấu Australia miền nào Mỹ miền nấu, à lớn cái rồi cái rồi số bộ mà giờ nấu cái rồi hay nấu Thái có số bộ đấy lớn đi, mà dạ Covid này cứ số bộ khá lắm nấu nấu cái rồi hay Thái, và đẹp chia bà chia, nè cứ thả ao tập bán prà tầm tới cứ chia dễ chóng, và qua chùm ngư đang muốn tọt đọt sai chăng ạ bà chăng là dừng dừng vô lên á bà chứ chứ nắng cô xong bay từ nè chùm ngư nắng cô ở sân khâm đó bà bố về đời cho ra cả lại hay cái tha che tha cho xin xin cái này đang mùi na sống khăn tha mấy tha đâu bạn đấy à cả đọt sai về ở trâu về chúng ta về thử mà on đồ bông nè hay đã on hay là quỳnh đẹp hiện trả ơn chăng á nè bạn mà tật ấy thu là khai thu hết tiền đây nè là bạn mà khai pi khác thu hết tiền lại tiền đây nè trừ năng quân như vậy tao cứ chỉ ngư sánh pet lốt mà bạn một pet bạn chẳng chẳng ngàn năng gạo chỉ ngư đang một quay nè mà chẳng bỏ bỏ bốn bốn vô là bị hại phong này chỉ ngư năng nè à lấy gì bị rốt sinh nhà ba rốt sinh nhà này chỉ ngư đang một nó chả ớn nè chả là sinh nhá chủng ngữ mình đăng mốc men chả là tập hết room mình chôn kia đôi chỉ quên mốc chữ các bá chưa phải chạm cái này anh nói ruột sinh nhá mùi nó quên là hốt chẳng tăng hay chữ các bá là hốt chẳng máu ba hay chưa phải chạm giang chả còn mà thu mà thôi tịnh tôi tịnh tôi hay chữ tiết quên tiết căn khai căn chín năm chẳng tăng hay đỏm chén nhỉ nơi vẫn đang giang cái còn là thu thu nè tại nó hỏi trên nó mong mình nghe trên nè hay nó rốt sinh nhà mua hay rốt sinh nhà với chả mua là hay rốt sinh nhà chả cho vợ bà bỏ dài dân chả ăn đấy mà rốt sinh nhà mua tiền nó chốc rồi chư pinh khuôn pran chư sạch đồng và chư ni chư nung dây bị ớt là hái là giờ ta ớt là hái và vì ớt miền ngay để số khuôn ngay để miền tha sốc ở phía khăn riêng cái ớt và ở bàn cả là năm ấy ớt nè
dạng chán thu ban mặt tất đang chăng chán chọc rồi luôn prang pinh chư chạp sạch đông năng và spức sở phân nó bị bác cắt đập đầy cả hai bát đầy bát trường thế spức chẳng tới đầy cắt đập năng cư bát tăng chẳng tới hay dây bát đầy bát trường này cả hai cắt đầu đó đôi cái bà lạm tê dân mà chả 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 dây chẳng đó đầy năng spức mà thì chết đầy năng spức đó hay cả hai năng chia bà cha mơ cả hai năng mà bẹ bay trường bù bẹ một cao tới thiết và bẹ mình cao tới thiết rồi sao về khát đau cả hai bên chân này chân ban sẽ bay trường thoa mặt áo to tại chân thân và nâng nâng sẽ nhà gào trường ngư mặt đăng bụng trường ngư chân và chân đi chia sẻ nhà nè họ ruột sẽ nhà mũi tiết nước thoát bằng hâm nho bể đô phây phây nợ bệnh như sắt khai nho rồi đấy người chân chân thọp thọp chân là nó nghe chùa là sành nha chìm ngư đăng mộng chân dù tớ đời trên đọc cao cổ trong hiên đấy chụp chùm mùi mà đu chân ban đấy hay bà đặc mê nhưng mà lấy cái u o lô la nó cứ thả stress nâu ban cái đó nó chù chìm ngư chân và chẳng hay ban thả chìm ngư đi đây là để chuẩn dương sang để chuộc cả lon màu đang cứ tháo cho đó nè ba phía cho đang nằm đằng mục đang phía cho đang chừng ngưng chăng nè đây cả lon màu đang để chuẩn dương chẳng ấy bạn kiểm bát lực về thiên động bọn đi vô một chuẩn nghiệp chu nội yul hay chỉ bị sách cứ yul đang ai chuẩn này đằng sầm khán à hay rồi bố và bố nhà cao đó nhà cao đó rồi bố ngư đằng mục chăng thọc đằng hâm nho bể đôn phây phây khai nè nho chẳng thơ o cầm lăng nho heo tuần tay tuần chương chứ bà ạc mên nê tê cư thà sạc cam ấy đôi thà vừa rồi lo rồi luôn ấy ạc đê nè cư lù vơi chứ năng nè mình chăng thôi ấy tê ấy nhẹ năng cô mình chăng cầu chăng là nâu lưu kè năng ai bảo là cọc đau tí trong tầng quân lại và tầng heo ấy tầng hot đây đấy đã tuần trường đầm ruột đuôi pru có miền đây nên thì chắc là đang chia sinh nhà nơi chủ ngư mình đang mộc nằng là tạm bất nhom đồ gì từ đây chẳng thà bây giờ miền hạt miền phò bảo vệ ấy nên hạt phò lắng kiểu bàn gì chờ nói nó không sai video năng bọn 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 ai chơi mơ bị thiên là bọn mùi mùi tư nè bà sân là mưa tràn chết đăng bạt ai nè dù là bạt ai nè chân mưa tốt EBC và lưu sọc của việc nâng kiểu bạn lược chiếc xài video nó tràn nè bà chân chơi xoay dù là lấy chô dù là mà đoàn tiết đất tệ tôn nâng ở chung ngư mà đăng mục nè tại đôi bàn được là chân mẹn mà đăng nghe mục nâng cứ đăng thằng o có bà nó mau bây giờ gọi dù là dù là ở xe chùm râu món ảnh cứ ọt chào tê bà mình bà đi chân sinh nhá ọ cầm lắng nhó hiếu tuần tay tuần chướng chứ ạc sạc cầm đó và chốc cho chốc cho nè chuồn cá pua nó chốc mình chốc mình cho hàm pua và bạc bọt chừng thùng tôl cho uất chừng ao ấy chẳng tới nè về miền tràn sân than tiết nè miền tràn tiết nâng sập đặt chặt tục châu tục đồng ngà chừng ngưng đằng mục đằng về pua sợi riêng về tràn đây về thấu bạc bò đây chẳng về bạc môi tôm môi bạc môi tôm môi đằng wall pin tận đằng và đằng tha chừng ngưng đằng giang na giang này đây nè chả là ôn ai chẳng hay chẳng là lâu bong bong phồn phồn để bàn cao chỉ ngư nâng dồn ở xì chùm râu tậu mà thả mơ rục xì nhá dược chùa bà tẹt chẳng đại thế hay sao ta miến này bà mình rục xì nhá ní rục xì nhá nụ nè miền đôi bàn lực là chẳng ná chẳng miền chọc al phơ hàm pu nè hàm pu đôi sko chẳng bà miền ngay bạc đi bà bạc bọt trường thông bọt trường mình ó tùl nâng ba nâng sắt tại chỗ tôi không ai chủng ngư tập hết cái hào thả đằng mục đằng ai nhé ở đó về chân ưu tiên đâu đây mình lụa stress à ram mình lo cái đấy ram mình chập khăn chập mua mau stress nâng đấy bệnh hà sinh tích nó cứ thả khăn tôn liêm nó mong bố về chữ đó chữ tôi pa pol đó ram tiền mình pa pol thử mình liên cai đi à ram nó coi chân đây
bà nâng nâng cái hào thai chủng ngư mình đăng mục nữa chẳng miền ruộng sinh nhà chả ơn tiết tại còn là nhóm bình châu ruộng sinh nhà khá khá ở bạn đăng tầm năng ai nè chẳng bong bong phun phun đại cái lo màu miền này chủng ngư phía xa sầm mạnh dương hào thai mình đăng mục nâng cứ nếu bộ phê chủng ngư nâng ruộng sinh nhà năng ai nè ngày thì dây đời lấy tha bờ dương dây sầm rai quê nhà chia sấy cứ bệnh hạ sốc của phép để smoke smile bằng cóp nó không liên cài chân nè à nâng dương dây phía xa sầm mạnh nè phía xa sầm rai nhà chia sấy ở quê chẳng ai ở dồn à nâng chủng ngư bộ phê chẳng ban đi tham về bằng cóp rừng chân nó không liên cài năng nè ai đời chân pê chẳng nâng đạ na đạ này prai chu chu là biết mấy ai rằng na tham ai thấu lép nè bộ quân là thằng ó nè chẳng to là dồn tam bất bờ sân là dồn mình bảo bạn đọc sai ấy và là sầm khăn một phát dương về ở bàn miền là cả vô đăng pi chữ ngư đăng một lần chẳng là lớp cho bạn lựa về thiên là bạn nâng nhé và ở lớp dương giấy vì mu là hẹt mình mà đòn xua thả cho à mu là hẹt ấy bạn là cả chữ ngư đăng một lần về miền mu là hẹt này nhé vì phù ca vô vì mu là hẹt đi tớp chiên tổ rô cả đọc sai ở bàn chụp gì bởi mình vô vì mu là hẹt đấy đòn tranh đi đòn tranh đi nè bố à quay quay về miền hai bờ biển ba à chẳng à à hai bờ biển nâng anh đại chia ẩm bớ thưa ở cái tàu miền lạt tập hồ chẳng lạt tập hồ chưa đang mục nâng à nghe đấy hay mình phân phía lẹ cái nạn đi chủng ngữ trong bàn đang chắc là phân phía lẹ cái nạn đi chủng ngữ nâng nè vì chủng rock cho anh kia nâng nè về pa po là đi pa po là nôn tịch nôn tịch nè group ở sài riêng chẳng là nó về chia phân phía lẹ cái nạn chủng ngữ đang mục à lâu mù là hết về mình và bạn vô thì nè và prop hết chủng ngư mình đăng mục ní trong ban bỏ cò lắm đời xa mù là hết chả nhà thấy nè mà mù là hết với chả đại vô với pa bỏ à miền pa nhà hà ní và pa nô đó miền pa nhà hà nô và long thở mùi tiệt thấy nè anh chăng à anh mù là hết bởi vì chăng ấy miền miền mù là hết chả về miền mù là hết tập mùi đấy à lâu mù là hết đó cứ tìm mối nó bọc coi miền ca chưa gặp bè cái đấy mà bọc coi miền ca chưa gặp bè vụ việt nè anh nó mua là hai đòi sao mua là hai trở lại dạng chẳng mua là hai tìm mối nó bọc coi miền bánh hai chưa gặp bè nè hãy dừng dây cho à mua là hai chưa gặp bè à mua là hai chưa gặp bè nhưng mà dây rồi dây nó không có thiên là bọt đằng đấy tại lúc nhóm bọt dây quê ôi là ắt chân năng thiết đấy nhóm nhóm con là rốc chìa ruông mau ở bọc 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 bàn dưới bàn đăng thả ô về miền mua là hai màu phì chè màu phì chè cái đấy anh chắc mau bị miền mua hết bà coi chữ gặp họ anh đang mùi tí pí mua hết bà coi chữ sợ lạ người đấy vì miền hai chắc à đấy đọc về chữ sợ lạ dù dú tao chữ gặp à chữ gặp dù dú chữ sợ lạ thế vun cho vun là hãy hai đấy bàn tay chẳng vì phú anh thì phú là bỏ sót để dừng lên nó chữ sợ lạ nhưng lên tháng năm là bảy bạn chỉ chạm ấy đọc bạn chỉ chạm em khôi gặp hãy cái ta khôi gặp bè vì riêng xây tiền mà cái đồ này nó cái đấy dù dù tớ mà coi bên bánh hai chữ bảy đố bánh hai lượt hiểm rồi đấy sẽ hai đó nè chẳng hai phần để nó mọi chữ bảy đố lượt hiểm đó nếu bị chôn tôi không ngại cho mưu mình đang mục tăng ọc này nè tăng ọc nè mù là hai bà coi chữ suốt mù là hai bà coi chữ thơm bà mắt lùng bên lạ và anh chẳng mù là hai đai bà coi miên chữ ngư mà kể hào xâm mạnh thay chữ ngư mình đang mục nó đòi xa mù là hai chữ đàn hãy mua hai đi mua là mỗi miền đâu không ở quay được nhóm bàn lực là rồi sạch cả hơi chỉ ngư sả lạ màu bị hại ấy chỉ ngư gặp bèo của biên màu bị hại ấy chỉ ngư bể đô màu bị hại ấy lược chiêm màu bị hại ấy suốt màu bị hại ấy bàn dương miền chỉ ngư suốt nó chỉ ngư thơm màu bị hại ấy của mắt màu bị hại ấy lùng pê màu bị hại ấy anh nó nhóm bàn thì dễ cho nó không nông về thiên là bọn thì mỗi là mỗi lực cho mà chỉ miệng chủ năng lấy cứ con té sở rộp rùm đây là chỉ tu tâu dừng tay từ lực là nâu chủng ngư mũi thay chủng ngư mình đăng mục đang thảm mấy bạn cả miền chủng ngư mình đăng mục chủng ngư đăng mục tam bất được nhóm lực là chẳng thảm mến mình đăng mục đi mau bị chư chả hơn pi nè priệp đôi thả lỡ thả lùi $100 cho mà riêng nè mà riêng rõ bàn mà rồi nè rọp mà riêng là cái đó mà riêng mà rối rọp bàn hay chốt bao mà liên đô la đó rọp mà hay cái đám mà riêng tao rọp mà biết bao bác vòi bao nhỏ lắm không ba mạch đòn mà liên thì thầm thầm mà mớn cổ vòi đấy nè mà riêng nè rọp rú lắm đăng à na đây chờ lo
nè cho lâm cái pin tức pin đây lời mà nè anh ấy chào thì hó nè chẳng hãy bạn à bánh hà sô của phía này của mình không nên đây về chán một bê hãy hãy này ca bằng coi mình chùm ngư muối nấu bê để dùng chia ba chỉ ngư tóc của ba chỉ ngư một xây tiền hãy đọc bê chia ba chỉ ngư muối rất ba một xây tiền nên chắc được không chùm biệt chung là đài chẳng thà we wall chẳng bê nế wall chẳng bê đơn chẳng tới dưỡng này dây phía xa sở rộp rùm thắng đăng chữ ấy ở bật bật gọt nế cái thang chế thang cho mấy ta bất cái thang không nên không có cái tế trao ấy màu dân chư tràn bê nế bà chẳng anh ấy mua là hết bà có ở chùm ngư mình đăng mục nó cứ mua là hết nó việc bà có lãng đôi cả ta mua là hết tràn giang nè đẹp xong và chôn cái này chùm ngư thì mùi mùi đại cao miến đẹp bà bò tờ lơ sợi riêng thì mùi mùi nó bà có ở cao miến chùm ngư tràn mục tràn giang smok smang bà có không liên ca dân tớ dương này dễ ruộng thái chùm ngư mình đăng mục đấy dường vậy sự khai khai trong thai chủng ngư mình đằng mục chẳng à mình đằng mục nó cứ chủng ngư smoke smile như này nghe này vừa lấy giống và bọn bọn phụ đồ này đằng bà nói nắng tập thể chủng ngư đằng mục nó chẳng ấy hay vừa là nắng đằng bay trên từ rock đọt ra hay bờ sân là dương ở vừa tới đọt một chén thì và đọt một chén thì mình đâu ram ray rock hay rock nam thế này bên chư một mục cái này chư một mục vì mục với mấy đã nó chư rock sập mục nó luôn nè ai đó chẳng tấn quy ốc sân khâm rôm khơi đang giảng mấy kì về khác kì tham mình ấy thế mơ tao đôi chút mình chào đấy bắt nó chơi chư là hốt anh nó có chẳng đấy mình ấy thế sao mình chỉ ngư cái nông này bà mình ấy về sẽ cam đôi kia đôi ai mà chăm bạch sẽ ngột sẽ ngắt nếu mình chăm bạch hư mình chăm bạch như thế cứ thà sẽ cam kêu khla xúc của phiếp nông mòm tòm sợi ạc ai bà đây anh nó bà mình ấy bắt nó sẽ ấy ấy sẽ được miên một cọp lại chỉ ngư không khốn nó một cọp prong priet nó không năng ha còn phải chờ một bề những về và ba không cao vị định chạy ta miên cứu thạng bận à sầm rạp chỉ ngư đằng một năng mơ cứu thạng bận à ăn cứu thạng nè cứu thạng nè prophet chỉ ngư miên prophet chỉ ngư đi miên cả ta prachom cứu thạng nè bảo chia ba mặt bàn trầm trầu tế bị pru sẽ đây đến ngày mùi miên sập hiệp thuần thô mình tịch mà đong tịch đó rồi hút đo cài lại cả hay ai cứu thạo là chỉ một bản và năng chấn cao na về du du tới phố sài riêng năng với chết ta với chết ta tuần sau với chết ta trôm tàu tách là hố tàu đo đậm nặng cao hay men trôm ta mà sài riêng nhé trôm tàu sài riêng tàu mù tàu tàu ó mà hay đo bị trôm sài riêng tàu tàu ó với lẽ nhé xong bây tàu mui trôm tàu mui nó khôi tàu mui nó phát tàu mui thiệt bạc đây à lấy kim lừa tiền họ mạnh vậy cho nên thì họ là à lớp khôi phụ viên đó thì họ là phụ viên nó sẽ vào bảng hai đấy bảng hai đôi chị hà rít đôi chị ấy ấy chẳng là được gọi là phụ viên nó lên đa ở chẳng là thì họ đó việc ba bò nó đào thầm đó vì phụ ca chỉnh ca bình chun xa để chết chấm tọt cục vậy đấy anh chẳng ca bình chun xa để chết chấm tọt cục à ca bình chun đó tọt cục đúng việc ba bò nó đào thầm mà thầm nó việc thấu cân xa để chết chấm việc thấu sẵn dục của bộ xa để chết ông bòn hết bàn phải chun và to tiết và chun và to tiết màu châm luôn anh phóng tổng châm kê phóng nè là tây phóng cái đấy hãy đọc về dù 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 tao có ba hát sau á phố cao sạc thơ mà rộp liền cao sạc nó với khoa xa để chết châm hãy đợi chẳng bàn ấy anh nó mau bị khôi của viện cái đấy hãy ta cả là thơ mà chun xa để chết châm ọt cục hãy cho à cặp bè hãy cho à suốt cho à bệ đông cho à sấy nó về một thảo ca xa để chết châm này cái đấy về men thâu ca sa chết châm ta thâu khuôn ai này nè sợ đây đem xây mà tua nó có thâu ca sa chết châm đó cho lâu bà chun tao ăn cục hoa nó màu pi mà sân môi về khôi cứ phổ biến nó về khôi bà đấy nè thế những khởi vừa long to cái này bị môi từ môi môi từ môi chắc nè anh chắc ai chừng ngư bộ phết mà đăng mục ní viên đằng trôm tao sợ đây đem tổng sợ đây đem tổng anh chắc cả nó trôm hơi cài lên cá tao bà đấy mà đừng men đâu tiền bà có quan sẽ đây điên mùi mùi đang việc đạp tàu ở phía đôi thà mà sân mùi đề về khôi trong ó à bích của khôi giả bích tông của khôi giả xây của khôi khăn ông nắng áp bên thơi cao tiết nó rơ của cao tiết tỏ bỏ trâu và đói là tình thamay đạ khả năng bằng tàu ruôi cho nắng mà sân đây cho bây giờ mà sân dưỡng là tình thamay đạ mà chẳng việc khôi trong ó ngay đấy việc trôm tàu trong ó
nên chẳng xua thay chừng ngưng đằng một nó cột nạn đấy anh đi cột nạn bảo chia ba ở trâu cô ca trầm trâu thế anh cột nạn ai bảo là xua thay cho miền vị thi cài đấy anh đang miền ta vị thi cài bàn một bên bàn ta mau bây giờ người mình dồi chẳng sầm khán khiêm trọng ở dồi sần đấy chỉ sầm khán hay à rương đọc sai về chuyện rương mối đây mình lục bạ thế tại dân dồi nó mà rồi ngay mau bị ấy bàn đọc sẽ em tránh mau bây giờ người mình ba tha những người mình đăng mục nữa chỉ ngư là việc mạch lẽ cả nặng phân phía hay về bà co là đôi cả tại khá dương của đăng đọc về dương của đăng chấn nè đọc hạt trẻ nhỉ tiền nẹ chư nó cổ mình vô phóng nẹ đọc sài nó về khá cổ vô là tiết chấn mình tránh đi nơi tận năng mà chấn nó chọn chạy chung bóng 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 là bàn truyền chấn đó chấn chỉ ngư đi cư chỉ ngư ai cổ thạ bàn và ai cổ thạ bàn bà nói chồng bây giờ chun ở bàn chơi điệp à lấy chồ từ đó được biệp đỏ sải vậy được biệp chia ba lần đấy bà à lấy được biệp chia ba chỉ người mình đăng mục chia ba là biệp mạch đấy how to treat complicated health problem được biệp chia ba chỉ người bệnh hạ sốc biệp để smoke smart đấy được biệp chia ba vẫn đăng ấy miền pi được biệp sập ngay về miền chia ba tam là dạo sốt sầm máy dựng đằng ấy hay có miền biệt chia ba tam địa vị thím xem xem vị thím xem xem miền bộ phụ phần lớn tập hợp thoa mà chiết hà bom po nắng miền vị thí tam địa tham khăm ai miền vị thí tam địa sọc plom miền vị thím xem xem ai cho to tiết ở nắng tam buồn trẻ riêng riêng luôn chẳng tới vấn đề ở quay đề khiêm bạc được lớn kẹt tôn từ nâng cầm hôn ibc ní dựng miền tập pi chủng nói chơi thì mỗi cứ nông cạn ở đây chủng ngư mình đằng mục nắng ạ đây chừng ngư một số mang dạng nào có đó dừng nơi tận đằng tận đại tế tại phía xa sầm mang dừng vậy tham mình đằng mụn chấn à nâng cái nông cạn này chăm bách để dừng tàu prà thám dừng prà tận đại thám pế đó à nâng tàu prà sầm rập tụt tuôn nông pành hà bình toàn mà toàn rứa sầm rập tiệt tốn từ nông pành hà mì rốt bả tri virus nè nhưng chấn chừng ngư na để bẹt quan bộ mình đằng mụn nâng mình đằng ngay tại dừng vậy phía xa nâng tam bất dừng đằng mục mà chụp nón về hot áo về bằng hà nhá ấy nè ở tiệc họ ta lược chia mà tiệc họ tiệc nón bái mấy sao mục cái này mà ấy đọc về yu pa paul sợi đang xem xét tam ta đang tới nè chẳng không cả này chăm bách tàu prau xuất đang prau tam thọ mà đã mình ao cháo này để bàn thọ prau chỉ mui cầm krupe để bàn chia bà nắng prau tam thọ mà đã rư co thả mình miền tham tế à nắng khi ông bát nâng thua ca trên chiếc thân năng ao được tiệt tạm cả lại thì sạc nè tạm sự thàn được phía bọt bèn năng tạm năng tìm mùi nè vấn đề xua thay cho ca prao ở sốt năng cục cron đấy ca prao ở sốt nó toàn cục đi ở toàn cục cron đi vô chừng ngư bộ phết đi chê chừng ngư muối đôi bàn lực là chẳng thay chừng ngư về bẹ quán đồng bánh nhà hát smoke smile xà rây riêng smoke smile nghe đấy nhưng chẳng ở quay đời dân trâu thuơ nè trâu đọc sái nè cứ đau từ lớn ca chua chul ca cài prải nghe đấy nè nâng xà rây riêng tầng ổn nâng ở ruo làng vinh xà rây riêng tầng ổn nâng làng vinh cứ xâm đau từ lớn ca chuyện báo đau chỉnh châm cao xa cái này đang cài từng mù nè chẳng chừng ngư ní chừng nói tì pi ní cứ chạm mạch à chừng ngư mình đằng mục nó cứ chạm mạch nè chừng ngư một hết làm ráy bằng cóp mình đằng mục nó cứ chạm mạch nè để trâu đau từ lơ cả đọt sậy nè chìa ruộng cả đọt sậy đòi cái đòi chuột chul đòi đa sát than ở phía này sậy riêng mùi là mình à nâng bàn bàn bởi dương mình đọt sậy tam lâu chừng nói tì pi đằng thế dương lâu tao mình đằng mục lâu đằng ấy dương nấu tại mình được tua là tập hợp bàn chia đi là on anh không dễ cứ dễ không cạn đây mình ao hồ bé đó dương thái cho chẳng khơi ra mà cần nô đẹp đẹp để cho mình chia ba lại chia cho vật tục ao hồ hải nè việc mình đăng mục hải mình đăng mục thò mà đa đi mình đăng mục hồ bé lại nè đạp ao sợi đến cay lên cao đấy nè tại ở quay được nhom lực đi không về lía để dương ai cài bàn dường chẳng vậy thà mình toàn từ chiều hụp bê lá not too late và mình toàn hụp bê là nó như ai cài bàn còn đấy à quay đây chỉ cô đau nó không cả đó sai cứ đau từ đó cả kẻ cả đà cả chỉnh châm cả lực tuổi
ណាដល់សរីរាង្គនិមួយនិមួយទាំងអស់ឡើងវិញពីព្រោះជំងឺហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងភាពស្មុគស្មាញនៅក្នុងរាងកាយណាដែលជាការបង្កប់នោះវាពាក់ព័ន្ធអញ្ចឹងហើយបើយើងមិនដោះស្រាយតាមផ្លូវការកែការស្ដារការជួសជុលសរីរាង្គទាំងអស់ហ្នឹងយើងទៅធ្វើមិនចេញ យើងដោះចេញទេ vì pro sợi riêng này mũi mũi về chỉ sạch về chỉ chiêm anh chẳng về thở cả cái thở cả đá hãy đầm bay vô năm tàu đá năm tàu cái nắng cứ miên tập năm bộ bộ bom pon nắng còn về bay chạy dừng về à ha bom pon ha bom pon nắng mình sầm đau tàu lơ tại bom pon mà phải gì sầm đau tàu lơ cho ăn phải việc phải bom pon phải bắt lâu chiêm phải liên chiết pull phải sạch phải liệt phải lực tuổi bộ phận cà phê vì mình cho anh này chẳng hạn phần này dân dây sầm manh muối dân dây thả hà bồng bòn prà hà bồng bòn tại hà bồng bòn nó mình sầm đau từ lời tập này bồng bòn mà một cái mẹ này cứ sầm đau cho anh này đây anh đang trong trong bộ thay mà chấm nợ năng tiền còn tái ở quay được nhom trong phải chạy chun bong bong ổn ổn lực lang nơi chấm nợ ní để nhom trong phải vô chun thả cả ta ti ti môi nó cứ dương prà prà ở sốt nó prà mẹ tham mình prà thế cả lấy nó để chăm bạch tử prà prà cả lấy nó để mình chăm bạch à nó dương mình chăm bạch tử còn tái cô đau thôn để dương tàu thuế cứ tàu cài con tàu chuột chuột sợi riêng nó ôi ôi lo lắm mình nè sợi riêng đã bị một toàn khôi khát đó sợi riêng để nâu tuần sau ấy nó về một toàn hộp bê nó cứ ôi ôi lo lắm mình hay đầm bay chuột chuột là nó to rô và lật được phao chẳng chắc mình tàu ruồi bà sân mình rô à bà lên phòng bài thông chết đó cay mày cả phố mà nuôi dưỡng cứ tháng năm đẹp chia ba dương ở chia nia nè ở dương rô riêng nó cứ tháng năm thông mà chết năng ấy tháng năm mà hà năng ấy việc còn đã hà dương vừa việc mình men xa để chết bằng bòn cốt cron này nè hà dương vừa ọt cốt nơi xa để chết chậm nét trong sự quật nguồn này hãy xua ra cho mấy trăm bánh ăn ở quán được cô ca này อันนวัตนโกกาดอสไรประเภทนั้นคือดำใบชลายตอบเตานั่งเนาะมูลเหตุจราจรยางเนาะเนี่ยได้ได้ชื่อมูลเหตุจราจรยางไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตั้งปีกับเปียตั้งปีตำรองนมตั้งปีทลายตั้งปีสละอันนั้นมูลเหตุได้ประกอบชื่ออะไรอย่างนั้นเท่าดอสไรอันนั้นต้องอ้อหลังวิ่งเท่าดอสไรต้องอ้อหลังวิ่งเนาะมูลเหตุประกอบเลือกเชื่อมูลเหตุประกอบชื่อสูตรมูลเหตุประกอบ ข่อยทำนะหรือก็เลี้ยลงไปหรือผมมัดไอ้จะดำละนั้นกายต้องอ้อนนั่นนะผัวกาบเชียบ้าดูเชียบ้านเลือกลางจังท่ากาบเชียบ้าคือยังเชียบ้ามูลหายไปนะผัวเอาไว้ต้องอ้อนไปสอนเมียนไฮเมียนอัดไฮที่แต่โดยสายยังเหมือนดังไอ้จังยังยัยท่าอัดไฮเขมีนในนั่นเลือกลงในสัตว์เมียนไฮเมียนอัมเปอร์ไฮนั่นคือเชียอัมเปอร์แต่น้อมเอาไว้การหนุนลัดแต่พอมวยเสียดี มีนกรรมอันนั้นยังยีไปซาท้อทำมีนกรรมกรรมนั่งเวียเชี่ยอำเภอไอ้กรรมนั่งเวียเชี่ยเชี่ยอำเภอมุ้ยได้จุ่มรุ่นอ่อยมีนหลัดกระเพาะเนี่ยไอ้ฉันหลัดกระเพาะเลยยังเก่าตั้งจุ่มมือต้องอ่อนนั่งอ่ะเนี่ยจุ่มมือสมกสมัยได้เปียปอนเคลียร์มาจุ่มเก่ามักไซนุคนองครัวนั่งได้ยังหาไปซาสมัยทำมันดังหมกนั่งไอ้ฉันเวียนอำเภอบ่เวีย อำเภอได้นอมอชื่อกระเปียเวียนกรรมนอมอชื่อสละกรรมนอมอชื่อลงเป้งกรรมนอมเอาเลือกเชี่ยกรรมนอมเอาเมียนตะโดมแอมเห็นไหมดอกสไลอากรรมนั่งต้องไก่ก้นหนาเชี่ยบาลกรรมนั่งต้องเห็นไหมเวสเมียนกรรมมาดูยังกรรมนั่งไอ้อำเภอนั่งไอ้เห็นไหมไอ้อำเภอนั่งเวียไอ้การลางเชี่ยแหลกขณะทอมเชี่ยหรือก็การลางเชี่ยแหลกขณะเรายังทเวหรือโดยเมียนอติปูลปีกังเคราเนี่ย วิมินให้พอลิมุยมุยอันนั้นสรุปตัวเวดอสไลต์ตัวเรื่องจราจรที่ปัจจัยยมก่อนเอาไปโยรูมจังจังสรุปมาวิ่งถ่าดำไปดอสไลต์จมือมันดังมุกนี้คือเต้าเชียบาลไฮไฮไฮวิมินจราจรเมนมาไฮเดน่าอาจจะมือมันดังมุกรอบสับไฮไฮส่วนถ้าเจ้าไฮจราจรดอสไลต์แบบไหมอันนั้นต่อดอสไลต์จราจรยังไหนบางยี่มันดอสไลต์จราจรจังแต่เธอไม่ใจดอมใจดิ นะพวกเวียนไฮจราโนเทฮอตาลานมวยโคยโคยไปโคยจราอันกันไหลเนี่ยยังตบจุกจุลมากันไหลไม่เกิดเห็นไหมอันนั้นโดยจะคะแนนช่างอ่ะแล้วโคยดังในไอโคยจราเป็นเหล็กดังบกอ่ะ
anh chẳng thử mưa đi thử mưa nu việc khô chả na hay là nó việc tẹt tôn chỉ môi sấy việc thấu đinh rô rục xin nhà việc tông oh rô hai việc tông oh hai bàn dương đọt sai từ tầng pro men thấm đầm mua sau môi ở lan che đấy ở đây nè rồi có plap đồ mà lại nhồi lan che xuống là đây nâng đầu bên lan khô bị trơn hơi nè cái nông cô ca sốc có phép có chắc này đại dương gì phía xa sầm mạnh thay chừng ngư mình đang mục nó chừng ngư bị trơn vàng này ai chắc đọt sai hai tầng lai nè anh đang mình tàu ruồi đang phải làm nhờ tàu cắn bong bong bồn bồn đại cục bung sập đang cứ thả ở yul chẳng mà ở yul thả dương về miền chìm ngư đang một cọp trời nè nè đại nom ở chư ram ray mưa mình chia còn là thu năng ấy hơi dương vậy phía xa thả chư mình đang mục năng ấy à lâu đồng bay ở chia nè bị chìm ngư đang toàn để đo sai tàu vinh đúng không nè tàu bay à cả lấy na đây mình toàn chư dương vậy thầm toàn chư chẳng chó cọ trâu để thay toàn việc này cũng ở chư to tiền à cái này na để chư hỡi dân đọt sai à na một toàn chư dân cài dân thay toàn à nâng bàn tàu ruồi bờ mình chân tàu ruồi gì nơi ta làm rai chân nè ai hôm nay ở sốt à nâng dân chạm bạch tàu prapra tam tận ở đâu còn nè à quay đây chấm nói tp ní chưa riêng sầm khăn để chúng trong bình vô lại bong bong ồn ồn nâng vô tiền bong bong ồn ồn đại chuyện nè phía bà nâng có tàu vô chuyện nè để chư nâng có tàu vô này đâm bay xoay rồi cái này để trâu nè bầm chân tê dân xoay với ọt trâu phố đọc sai với ọt trâu à quay đề chia mua hạt bất nè đó ọt chánh quay đề chia mua hạt bất hãy hạt với trang nhang chân nè đôi bàn lương lương chân chân hãy chừng ngư mình đăng mục nít tiềm tia cả đọc sai chùm rốt nha cho nè tiềm tia chùm nái thập ý cả hãy chúng cá dân chư đăng mục chân hãy một số mạnh bằng hai trở lại dân phía ba mập này tâm rồi thế nâng tỏ dây chom nó tỏ dùm này luôn tích nâng dây phía xa nghe sắp chân mong ngay bỏ trăm nâng thơ mấy nhóm của chui mắn ô mà ra lớp ra spirulina mà cả mùi một bục nó ọt là tập hiệp hãy ra một múc thơ mạch tật thôi bắt đầu spirulina mà cả nâng về trâu trở lại mến bắt đầu việc này bằng bọn việc này bằng bọn hãy cho chữ ngư nâng về mình chui thầm này bầm bòn cao sợi cài nè được nhầm dây thả ham bòn men thầm dây về đường bầm bòn cao sợi cài đấy viết thấu bao pleo chiểm viết thấu liên triệt bổn viết thấu bậc cao oxy rèn viết thấu bậc cao bậc bòn cà pia viết thấu chua chua chẳng viết thấu chua chua sạ viết thấu bậc thoi à xịt cái đấy viết cho ra chùm rốc nên chẳng à hay bây giờ ta lúc nhầm phải thầm spirulina mà cả mùi anh nâng lực lên từ kẹp xiệp bao tới về thu về xuống hơi hơi rư cò tha chư nâng về mình ngôn ngô tịch tôi nè rồi là ai chư nó mới xéo mà nếu như đã chết thở với bông khóc thì phải ở đâu có phần nó không chăng vậy là chừng ngứ rằm ráy đây mình đang múc nè để nâu rằm ráy đôi cho rút sinh nhà để bàn lược là nâng đó à nâng tòa chua chua chùm rõ hình chăng bà mình chua chua chùm rõ hình chăng tâm rùi tê chăng ở quay đây chăng phải chạy chun bọc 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 thả bọc phê chừng ngứ mình đang múc ní cứ chừng ngứ về bọc co lang đôi cả ta chân anh giáng mù hai chân anh giáng nè hay xuất tập bắp bò từ đó sợi đen dương khẳng khăn ông tầng ở nàng ấy nè khẳng khăn ông khẳng cào số bắp bò lại nên chẳng đâm bay đọt sợi chừng ngư ni từ quấy toal từ dương từ chuột chuột tầng ở nè là vinh chùm rock chuột kia tầng ở là vinh nè hay cái này na để dương chậm bay prau xuất prau tam năng tấu đôi lực chiêm bị đôn ở trên đám lá anh nó prau tam năng tấu cái lấy na để sờ lắc về chư chập ấy prau tam tận nào tới còn tới à quay để dân từ thuế cứ dân chuột chuột về dân bầm pon về dân chuột chuột về dân cài còn về anh đừng dây về sang nghĩa đó bà chẳng là đang ai từ lơ sơ than là phép chừng người đang mất trâu cá bị cua dục bỏ thuế rung mình trái cho mùi cái này tiệt bà còn để tập hình vô chút bỏ bỏ phố này bán chỉ biết bị chừng người mình đang mục phía xa mình đang mục nó cứ miền này thá chừng người nó một smoke smile chẳng pê nè đời chân dân về phía xa sầm mảnh thầm đằng một thầm bích đằng một món mềm mà đằng đấy đằng nè đằng đằng ấy đằng một chư cho ra về mà chân ai tầm nè tầm nôn nè bờ sân bong bong bồn bồn miền bành hà chìm ngư mình đằng một nè vừa smoke smile cho ra nè nè xong chơi mà rồi không muốn EBC cho mà hay chìm nè đằng cứ nông đằng hới EBC phải lưu sổ cổ phép hay lịch tour sắp không miền bà chân bọn đã xong chuối share video to khá nè ná bà share đồng bệnh đó là chân này đăng bộ nè là có chư ai chân ngư chân chân hay còn đăng tổ rốt đọc sài nữa ná thì có chuyện tớ ơi tớ tiên mình dùl tớ tiên mình chè
bà dân ở lại nít chia chùm này đăng á ná hãy chia dìm dồn chia dìm dồn thế đấy ta ca này dân chia dìm dồn dồn bà có chỉ cả là ngay mình tạch mà đoàn tạch đoàn khai ta dân mình chia dìm ấy ta mình chia dìm thứ mà dồn mình dìm mình riêng mà chạy vì mình cao ớt màu chạy ná tỏa riêng thế đấy chẳng đầm bây giờ chạy tỏa riêng tỏa sạp chẳng cũng lấy chùi xe to to khá nế xong ở cuốn này chù khá nế bằng nế chùi mùi bà thiên bọt thai chùm ngư mình đăng một nâng ái chù khá nế nâu bà thiên bọt khá nào khá nào thiệt bà xong chùm bếp liệp à.